Mis vihmaus see on? Mis vihmaus see on? Puuduta teda, never sa julge. Ei, Karlo! Tää ravasse minek, Adele maja ees, nii excited, üli hea ilm, ma ei suuda lihtsalt ära oodata. Oh Adele, ma sain aru, et me oleme ravasse, aga ma, nagu sa ei öelnud, et ma pean nagu lastega siin istuma taga. Mis sa arvad, et meie tahame siin taga istuda selle läbi põlenud YouTuberiga? Kuule, ma siin mõtlen, et kuna meil on nii-öelda väljasõit rabasse, kas saaks panna äkki mingit peremuusikat või väljasõidu muusikat midagi lahedat mõnusat, on ju? Ikka saab. Jätta seda laulu. Okei, see on väga halb, mingi lastega asja tuleb, pange kinni! Lapsed, tulge ruttu, vaadake restikud! Auto tuleb! Kas me näeme praegu elus surma? Oh my lord! Kõik vaatavad pealt! Pange prillid ette! Kui te traumat ei taha saada, pange silmad kinni! Oh my god! Kas me oleme pidanud päästmada või? Kuidas? Karlo, oh, see on ju mu sõber! Adele on siin samas ju! See ei ole, auto tuleb, järgmine! Oh my lord! Muutan terve koti kaasa, on jah? Ei, võta pool koti. Oh, see rästik, keda nägime, ta on mingi famous, vaata, tal on enda pilt on ka siin. Mida värgi? Billboard! Kui keegi tahab mingid marju süüa, mida ta ei tea, mis marjad need on, siis kindlasti andke mulle teada, mul on head clickbaiti vaja, on ju? Hea külastaja, selli silla otsa õppere ja laudteede seisund on kohati halb. Nagu ka minu emotsionaalne seisund. Oh my god! Ma nagu ta... Kuna, neil on komikud jalas nagu... Me oleme nagu mingi... Mis seal toimub? Need on lõpus väga hapud. Tõlge surma saagi. Hane reas. Aga kui Adele kukub, siis haarab ka sinu kaasa. Ma vist võin öelda, et ma olen suht halb selge grupijuht, et... Karlo ei, ja mine! Sa peate üles kaeva. Ma arvan, et nüüd, kuna sa aeglustad meid, siis me peame su kahjuks siia jätma, et meil on vaja rännak lõpuni viia, ehk tavai. Tšau. Neiud, kui peole lähevad ja arvavad, siis leivad. Hey, do you like it? Kas ma olen ilus? Kas on midagi muutunud sinu? Ma ei saa aru. Tee lahti! Ma tõen see kolane, kes see tee seda lahti. Mida? Ma ei kuule, mis asja? Kumpi, ta saab YouTube. Oota, nagu ma aru sain, siis sa tahtsid mind ehmatada too päev tegelikult, on ju? Ma ootaks nagu vabandust, et sa nagu üritasid üldse mind ehmatada, et... Et sa võtsid luba küsimata minu kaamera. Lase! See on nii naljakas. Ütle, palun, ei oota, ei sa teed katki see vanaema. Kunagi... Ei, palu vabandust ja ütle, et Henry on pere parim laps. Henry on pere... Kõvemini paluks. Mida? Ma ei kuulnud, Kreeta, ütle uuesti. Henry on... Kõvemini. Tule siia ukse poole lähemale, et kõik... Tõmba sul hanguga. Mida ei tõmbad hanguga? Ma sul tõmban. Sa ei saa väljagi sealt. Kuule, aga ma pean poodi minema, nii et vai. Tšau! Et vahepeal on vaja lapsi kasvata. Tõmba, ausalt ka Grete ise alustas seda. Mina ei tea, kuidas ta sinna kinni jäi. Lähen siia, kuulen mingi, mõtlen mingi loom on kinni jäänud kuskil karjub. Ullu maja, ma ütlen, noh. Koputa ja enne igaks juhu. Vaata, et hanguga ei pane sulle. Mina olen. Ei tule su hangu. Ei, Grete, nii ei tohi. Kuule, vanasti kasvatatigi lapsi niimoodi, kui nad on... Ei, kui nad tegid valesti. Mõtlesin, et issa, mingi pomp seisab mukse juures. Mõtlesin, appi, et nii küla joodik. Mina või? Küla joodik, mingi pomp, ma on uus joppe. Kas teeb mingi küla joodik? Kuuled, jah? Vaata, neid on ka sellised ruunid ja siis see lahmuna. Tule siia, paeme su kuuri tagasi kinni, nausaka. Hakka astuma. Mine! See perekond on täiesti... Mõtlesin, ma vlogin veid sellepärast, et see on nii tripi kogemus hetkel. Ei, pilt ei jää tagupidi. Nagu.
amazing, what the hell. Muidugi see on see, et ma ei tea nagu, et mis kuredi aastast lapsed siin elavad, aga klapiga telefon on. Nagu... See on nii, nii veidere. Üli lahe oleks muidugi, kui siin kummitaks ka veel vaata, siis oleks nagu ghost house. Loo juurde mõelda. Ai, selle ma pean kattima välja vaata, muidu inimesed saavad teha. Ei, no aga samas siin on nagu mingi raadi, mingid surnuajad, sõjaväe, mingid asjad, nii et... Erm on ju lennuvälja pikendus. Jah, just, nii et siin kummitab. No nii, see viimane koht oli raadi tagurpidi maja ja kui sa tahad teada alaajalisena, mis tunne on puris olla, siis mine sinna. Kui sa alkoholi vaata ei tohi juua, nii et siis sa saad aru, milline tunne on. Okei, see on väga halvaks läheb. Hästi tore koht oli see. Minge vaadake, väike free promo. Igata. Kuidas? Mul läheb jutt lihtsalt niimoodi. No muidugi, no. Tere, olen Henri Tarbiveini. Tavai, mitte praegu. Praegu on, oh my god, praegu olen kaine. Ma lõpetan ära. Igates jäta jäseme pikendus ehk pöial. Ma tein valesti. Issad, ei, ma ei ole purjus. Jäta jäseme pikendus ehk pöial üles, kui sulle meeldis see video. Ja näeme järgmine kord. Tavai, tšau! Aga miks sa mingi vabast ajast ei nesve? Ei, ma tahsin proovida. Jumala. Tere, Henri.